Casgliadau o grochenwaith, Myfanwy Roberts, Cangen Carmel, Aberconwy. Mae'n bosib fy mod i 'di bod ar y ddaear yma o'r blaen ryw dro, fel wiwer neu rywbeth tebyg, oherwydd mae chwilio a chwalu yn gryf yn 'y ngwaed. Un peth dwi 'di bod yn ei gasglu yw crochenwaith Torquay o ardal de-orllewin Lloegr. Crochenwaith digon di-nod mewn lliwiau brown a gwyrdd, gyda lluniau bythynnod, cychod hwylio, ceiliogod neu batrymau siâp plu arnynt a elwir yn batrwm Scandi. Ceir rhai darnau heb eu addurno o gwbl, ac eraill gyda phatrwm amryliw yn unig arnynt. Credaf mai darnau o grochenwaith pnawn Dydd Gwener oedd rhain. Addurnwyd hwy yn sydyn gyda rhag gwastraffu paent oedd ar ôl, pan nad oedd amser i beintio dim byd cywrain. Un peth sy'n gyffredin i'r darnau yma i gyd yw bod dywediadau wedi peintio neu eu crafu arnynt. Af cyn belled a deud nad yw'n or-hoff o'r lliwiau na'r lluniau. Ond pam eu casglu felly, meddach chi? Rhyw bymthag mlynedd yn ôl, wrth chwilio mewn ffair hen bethau am rywbeth oeddwn i'n digwydd ei gasglu ar y pryd, tarodd fy llygad ar jwg fach gyda'r geiriau, ychydig o laeth wedi ei beintio arni. Dyna i chi ddechrau ar bennod newydd o gasglu. Nid oherwydd y darn crochenwaith dwi'n ei gasglu, ond oherwydd y diarhebion a'r dywediadau Cymraeg sydd wedi sgwennu arnynt. Mae'r math yma o lestri yn mynd yn ôl ddwy fil o flynyddoedd, ond llawer yn ddiweddarach y cychwynnwyd rhoi dywediadau arnynt, a hynny yn y Saesneg. Nid wy'n gwybod pa bryd cychwynnwyd gwneud rhai yn y Gymraeg, ond roeddynt yn dal i'w gynhyrchu hyd at ganol y ganrif ddwetha. Mae darnau gyda dywediadau Saesneg yn weddol gyffredin mewn ffeiriau hen bethau ac yn gymharol rhad i'w prynu. Prin, fodd bynnag, ydy'r rhai Cymraeg, ac o'r herwydd maent yn costio tua tair gwaith yn fwy. Dwi 'di llwyddo i gasglu dros gant a hanner erbyn hyn, pob un gyda dihareb neu dywediad byr bachog yn y Gymraeg yn ysgrifenedig arnynt. Maent yn cael eu harddangos gennyf ar hen goffor y teulu, yn grŵp o ryw ddau ddwsin ar y tro, ac yn cael eu cylchdroi fel fod pob un yn gweld golau dydd mewn ystod o flwyddyn. Yn ogystal â'r dywediadau bachog yma, mae enw tref neu bentref wedi beintio neu grafu gyda hoelen ar rai ohonynt. Mae llefydd megis Carnarvon, Barmouth, Pwllheli a Snowdon arnynt. Sylwer mai ardaloedd gwyliau ydy'r rhain, gan mai cofroddion oeddynt a brynwyd gan bobl ar eu gwyliau. Mae'r dywediadau a'r diarhebion sydd arnynt yn amrywiol iawn, gyda rhai yn hollol syml fel 'cymerwch gwpanaid o de' a'r debot, 'Bore da' a'r gwpan a soser, 'Nos da' a'r ganhwyllbren. Mae eraill gyda mwy o feddwl y tu ôl iddynt. Deuperth rhodd yw ewyllys. A ranno ei luaws, rhanned yn hynaws. Cymru annwyl, gwlad y delyn. Hen wlad fy mam, gogoniant i Gymru. Mae ambell ddywediad yn ddwys iawn, fel yr un sydd ar jwg sydd gennyf gyda'r geiriau, Y golled fwyaf yw colli bywyd. Ni allaf gredu mai cofrodd gwyliau oedd hon, ond yn hytrach, jôc wedi gwneud yn arbennig i rywun oedd wedi colli un annwyl. Efallai bod ganddi rhyw gysylltiad gyda'r Ail Ryfel Byd, oherwydd dyna'r adeg y cafodd ei chynhyrchu. Enw'r dref arni yw Llanelli. Llanelli gydag y. Sylwer mai dywediadau a diarhebion gwreiddiol Cymraeg ydi'r rhan fwya' ohonynt, nid rhai wedi cyfieithu o'r Saesneg. Mae ambell un yn cynnwys gwall sillafu amlwg sy'n codi gwên i fy ngwyneb bob tro dwi'n edrach arno. Mae'r gwallau'n ychwanegu at ei apêl i mi. Heb Dduw, heb ddine. Gwlad y menig gynon. Boran da. Nid dyddan gwrando caswir. Dim melys fel siwgwr. Mae'n bosib mai perchnogion siopau cofroddion o Gymru oedd yn sgwennu'r dywediadau yma ar bapur, a'r llawsgrifen efallai ddim yn glir iawn. Neu, hwyrach eu bod yn trosglwyddo'r neges ar lafar i gynrychiolwr o'r crochendai, a'r neges honno ddim yn cyrraedd yn gywir. Mae 'na lawer mwy allan yna o hyd yn rwla, a'r un yw'r wefr bob tro rwy'n dod o hyd i lestr gyda dywediad nad oes gennyf yn y casgliad. Felly, ymlaen â'r chwota, yn y gobaith o ddod o hyd i berl arall. Be di'r dywediad? Dydy pawb ddim yn gwirioni'r un fath. Tybed os oes 'na ddarn o grochenwaith gyda'r dywediad yna arno'n rwla? Pwy a ŵyr?